Faint ohonoch chi sydd fel fi wedi bod yn gwylio Heno? Diolch i'r mynd lewis, mae doi fan ni. Wel, mae'n eirin mae Heno, dy fe? A mae fe'n cyflwyno wedi saith, wedi bod Heno. Sam ar y sgrin, chi'n watcha hwnna ma'n dda, no Sil, lle ma'n fel points o fyw gwell. No Sil, y DS with the rec, a ma'n ei cwpl o pethau eitha doniol cael ei golygu am hwnna. A fel pob Bragdy'r Beirdd, nes i addo i lawr i dŵr, sydd ddim ma Heno, ond falle bod ni'n gweld i wedyn. Bod fi'n mynd i ganu un gan werin. A tua 5 o gloch Heno, sydd fel, sydd wedi meddwl ni. O na, felly dyma ni. Heno. Sori neu. Picture yn iawn ar. So ni ond wedi neud yr un peth? Sori, o, di clywed ti'n mynd gwyc yna. Efo quick yesterday. Iawn, mae'n y private jokes yn yna. Do's and don'ts, nos am arddonol, mae'n don't. Iawn te, oce, Heno. Heno, celebs a tabloids. Heno, towi a steroids. Dyna beth bydd nain Llanberis am ei wylio. Dynion mewn mankinis yn cael ei ffeig tanio. Digwyddodd hwnna. Pwy watch hwnna? Fi? Ie, digwyddodd hwnna. Os gennych chi rhywbeth i gyfrannu, textiwch ni. Neu drydarwch fel y manwch wir i chwi. Heno, o boes bach. Heno, na chis dyrach. Heno, ond lle ma'n neu? Llawer i llynyddol odi glei. Stwffiwch e tu ôl i'r soffa i gynganeddi. A gobeithio ar ôl tipyn fydd e wedi trengi. Dyna pam fydd nain yn gwylio'n stryd i gael clywed am y best of British Wales a Kid. Heno, o boes bach. Rwan o'n ei hwn yn yr enw. Heno, na chis dyrach. Heno, fydd un os da arno ni. Os garydd pethau mlaen yn y cyfeiriad ni.